Lokal. Manam nama may pastrek ti Save More Supermarket ta iti iliti dingras iti kabiitan ang panawena. Dahito iti inbatad ni Sangguniang Panlalawigan member Jeffrey Sagida. Kunana, nabayagan nga plano dahi tinaso abana karason nga nagturong dahi iti opisina ni Senator Amy Marcos tap ni Representar Datoya. Segun kan Sagida, manarimaan iti panagplano da no iti sentro ti pakaipasdikan ngam posible may kati ti balay dingras. When iti bypass road iti pakaipatakdaran na ngam saan nga umanamong dagiti negosyante. Kabayatan na pasigurado ni Sagit ang makaipaay dayto iti pagtrabahuan nga umabot iti tallugasot a bakante a posisyon kan may pangpangruna dagiti taga dingras. Di plano ni palang ide mangipatandar iti Save More iti ilinga dingras. Gusto dali napanggupin na pinayaban nat data impresentar ni iti tata Save More. Save More ngam ti pakaiparan namin kada ti plaza kada kasla masayangan na kan sigurado baka may di balay dingras ng patadal ni Apo Senator Amy ngam ti bagak iti Save More ni SM ngano mabalin may pangkumay di bypass ngam amoy mo titinan negosyante ti kaya dagat insigida baka data bypass kurada baka sa tulago operational data no after 5 to 10 years ti kaya dagat insigida ngam dependent no nanto ti makita mi nga na pagpintasan iti ili then iso to ti aramido mi ng pagpintasan na ito at na makreate nga 300 nga trabaho that lima kami nga major nga fast food chain ti mapan kireto nga 300 nga empleyado iti masapul na nang ti pagpintasan na ako nakatay under iti tinagtutulagan mi munisipyo iti ag-hire ta indalam mi yan peso mi so may tanong may pasigurado nga nagkitewo lang taga dingras iti priority Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.